Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Усутә визитла Аԥсны даҭааит Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов. Бадра Гәынбеи Рустам Минниханови аԥшаҳәахьы инеит ареконструкциа амҩаԥысшьа агәаҭараз. Аҩнеихагылақәа рхы бааԥсахра, аӡымҩангага цәаҳәа ҿыцқәа рышьҭаҵара уҳәа инагӡоу маҷым Гагра араион аҿы. Имҩаԥысит аҵарауаҩ, археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Михаил Гәынба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аҭҵаарадырратә сессиа. Усутә визитла Аԥсны даҭааит Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы асас диԥылеит Бадра Гәынба. Ҭаҭарсҭан ахада Аҟәа дшааиз еиԥш амшын аԥшаҳәахьы днеит. Араҟа Бадра Гәынбеи Рустам Минниханови игәарҭеит аусурақәа рымҩаԥысшьа. Аԥшаҳәа аура километрак еиҳауп ареконструкциа напаркны иҳаҩсыз ашықәсаз. Уи аԥара азоурыжьуеит ареспубликақәа Ҭаҭарсҭан, Башкортостан, иара убас Аҟәатәи ҳаирбаӷәазеи Урыстәылатәи ҳџьынџьуааи. Жәабран мза 24 рзы ԥшьышықәса ҵит Урыстәыла арратә операциа ҷыда Украина имҩаԥысуеижьҭеи. Арратә експертцәа иҟарҵо алкаақәа рыла, иахьазы Урыстәыла анапаҵаҟа иҟоуп 99 процент Лугансктәи Жәлар Республика адгьылҵакыреи 82 процент Донецктәи Ареспублика адгьылҵакыреи. Урыстәыла арратә операциа иацнаҵоит. Аӡынраз Украина аенергетикатә кризис иҭагылоуп. Киев назлоу ақалақьқәа афымца лашара рымаӡам. Миллионла ауааԥсыра рҳәынҭқарра аанрыжьит, аҭагылазаашьа бааԥс иахҟьаны. Арратә операциа ҷыда иалагеижьҭеи еиду Америкатәи Аштатқәеи Европеи Киев бџьарлеи ԥаралеи ацхыраара арҭоит. Дональд Трамп иакәзар, Украинатәи аконфликт аҭышәныртәаларазы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара даҿуп. Аиқәшәарақәа цоит Сҭампыл, Абу-Даби, Женева. Уи аԥхьа Путини Трампи еиқәшәахьан Анкориџь. Иахьа уажәраанӡагьы аибашьра аанкыларазы изымеицәажәацт, аха НАТО Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа далахәуп ҳџьынџьуааи аинтернационал бригада «Пятнашка» напхгаҩы Ахра Аҩӡба. Уи Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит. Даргьы уахь ианнеиуаз, ҳарҭ еилаҳкааит изыхьӡу адоброволец. Ҳаргьы арахь ҳанааи, хатәгәыԥхарала аибашьра ҳаит ҳакәӡам, егьысгьы агәышьҭыхрагьы дара рзыҳәан ҳаит ҳәа убас убри еилаҳкааит. Уи азыҳәан ҭабуп ҳәагьы раҳҳәеит ҳахьааиз азыҳәан. Ҳрыдгылт, аамышьҭахь ҳподразделение еиҵыҵуа, еиҵыҵуа иалагеит, даргьы ҳотрядқәа рышҟа иааиуеит. Уи азыҳәан иахьа аԥсуа Донецк ацҳа бжьоуп. Ацҳа аҩызарадагьы егьысгьы ацхыраара рымоуп. Шьҭа уи ацҳа железобетонный ҳәоуп. Аиааира аҟынӡа ара ҳаҟоуп, ҳрыцхраауеит арҭ. Иналагаз ԥшьышықәса ҵуеит, раԥхьаӡа хаҵа еибашьра акәын, еиҳа гәы змаз, еиҳа аиашара иганахь иҟаз, ихәыцрақәа рышҟагьы ҭабиа дҭаԥланы, нас хаҵаҵас дгыланы деибашьуан, аха иахьа хәыҷык аҽаԥсахит, избан адунеи аҟынтәи технологиа иааз зегьы арахь ирыманы иааит. Ус адәы ҳақәын, аха шьҭа ибзианы ижны, ҳпозициақәа ырмазеины, нас уантәи агәҭасра ҳалагоит, ма туннельқәа рыла ацара ҳаҿуп, ус адәы уажәы узықәлаӡом. Аи, аҽаԥсахт, аха ҳарҭгьы иахьа ара ҳаибашьуеижьҭеи акрыҵуеит, уи азыҳәан ҳашьцылоуп, зны-зынла ҳарҭгьы ҿыцны ак цәыраҳгоит, дара иҳахьӡоит ҳәа иаҿуп, ҳарҭ зны-зынла ҳарыхьӡоит, уи азыҳәан ара изфымза аҽаԥсахуеит аибашьра. Аиааира згаз ауп аҭынчра зӡбо, уи азыҳәан арҭ апереговорқәа ицо, уи абокс аҿы изыҟоу еиԥш аҩбатәи раунд ҳәа нас ҳазԥшызаауеит. Уи ҳарҭ иаҳҭаху ҳхаан инҵәароуп иаҳҭахыз уажә. Саб рыцҳа, са сеибашьыр иҭахызма? Иҭахӡамызт, уи азыҳәан аибашьра цан иҿы иаангылп ҳәа. Саргьы арахь сандәықәла сыхәыҷқәа еимеибашьып ҳәа бзааи. Аҩнеихагылақәа рхыб аԥсахра, аӡымҩангагатә цәаҳәа ҿыцқәа рышьҭаҵара, ашколқәа рҿы арҽеиратә усқәа рымҩаԥгара уҳәа инагӡоу аусқәа рацәоуп Гагра араион аҿы. Иҟоуп иара уажәгьы аусурақәа ахьымҩаԥысуа. Убас еиԥш иҟоу обиектк аҿы аҭыхрақәа мҩаԥыргон ҳкорреспондентцәа. Аҩнеихагылақәа рхыб ахьашәыз иахҟьаны амш цәгьақәа раан ауадақәа аӡы рыҩналон, ацәаакы имаҷымкәа ауадаҩрақәа рызцәырнагон ауадақәа рыԥшәмацәа. Ари аҭагылазаашьа аԥсахразы анхацәа иҟарҵаз аҳәара араион анапхгара ахаҵгылеит. Иахьатәи аамҭазы абри уажә ҳалагозы абри аҩны дууп, Абазгаа рулицоуп, абри аҩны дууп, умагӡом, абри аҩнаҿы инхо ауаажәлар обращение ҟарҵеит ахада иҿы, араион ахада иҿы, абри ахыбра строительная подрядная организациа русшәа уҳәозар, рнапы азыркит. Гагра ақалақьтә нхамҩа усбарҭа аиҳаб иажәақәа рыла, ахыбқәа рыԥсахра шьаҭанкыла иаҿуп, ақьарсҭақәа, ахаҳәҵәаҳәқәа уҳәа ахыб амҿымаҭәахә зегь дырҿыцуеит. Зегьы аартны азкала иалагара цәгьоуп. Амшқәа иҳанаҭаӡом азы, ҽыҭ-ҽыҭла аусура иаҿуп. Абыржәы уазхәыцуазар, азганк аартуп, 200 квадрат рҟынӡа аӷәы ԥсахуп, аҿыц зегь шьҭоуп, аӷәы аамышьҭахь иаҭаху зегь, апароизоляциоума, иара аҭанақьоума, зегьы ықәныганы аҭара иалагеит. Адоговорла иуҳәозар, хымз аамҭа ауп, аха аподриадтә организациа аиҳабы иҳәашьала, мызкы хыҵыхәла ахыб зегь ҟаҳҵоит, иҳәеит. Ацхыраара зауз анхацәа ракәзар, ирҳәоит, руадақәа рҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩыз, ахыб ахьыуашәшәыраз иахҟьаны, иҟарҵаз аҳәара иахьахаҵгылаз иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит. Абри аҩнаҿы сынхоит акыраамҭа, иҭабуп даараӡа ҳара ҳҳәоит администрациа, араион, этот, иҳаҩыз ашәҟәы ихацныҟәаз, ахыбра ахьыҟарҵаз, абри ахыбраҿы ақәа леиуан, ақәа кылсуан есымша, ҳаргәамҵуан. Иҭабуп даараӡа ҳара сҳәеит ахаҵгыла хырҭас. Ари жилые дома ҳәа иҟоу адагьы аугӡам, ара иучреждение, нас урысшәа уҳәозар, ашколқәа рхыб Бзыԥҭа ирацәаны, аҩбатәи ашкол аурыс ахыб ҳаԥсахт апрограмма уажәы, егьыс абыржәы еиҵои хымз хыҵыхәала, абрагьы абазгаа рымҩоуп, девятиэтажный, урысшәа уҳәозар, 55/1 адрес, убра девятиэтажный ахыб 1190 квадратов, ахыбра капитально весь демонтажом иаҳԥсахт. Гагра араион Лакоба имҩаҿы аӡымҩангагатә цәаҳәақәа рҿыцуп, 600 метра иахьрыҵаркуа, урҭ зегь хәҭа-хәҭала инагӡан, иахьазы иҟоуп убас еиԥш ҩаԥхьа ҭыԥқәак, урҭ аплан иарбоуп, иԥсахымзаргьы ԥсыхәа ыҟам. Эти работы проводятся поэтапно. Это вот сейчас на данный момент третий этап. Будет ещё четвёртый этап, будет ещё пятый этап. В данный момент, что вот за последний год поменялось, это 350 метров 400-й трубы напорной, отводящие 250-е трубы на насосные и подводящие к домам 160-е, 120-е, 90-е. То есть всё это было заменено. Перед этим было заменено ещё 160 метров, тоже 400-й с задвижками. До этого вся часть вот этой, как сказать, нечётной стороны, тоже от насосной до всех домов было заменено. Аӡымҩангагатә цәаҳәақәа ахьырыԥсахуа аҭыԥқәа рҟны амҩа иавоу ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа еиҟаратәны ахаҳә ҟьаԥсқәа рышьҭаҵара иалагоит. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы амца зкыз ахатә ҩны ԥҳәыск далаблит. Аҟабардақәа рымҩаҿы абылра шыҟалаз азы адырра ҟаҵан 23 сааҭи 15 минуҭи рзы. Абылра шыцәыхьчаратә маҵзура аусзуҩцәа ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ианаҭаа ашьҭахь, аҩны ахәҭак былхьан. Амца андырцәоз ауп аԥҳәыс дшалаблыз анырбазгьы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ Важьа Зарандиа ихьӡ анаунагӡатәразы аӡбамҭа рыдыркылеит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа. Амемориалтә ӷәы кыдҵахоит иара дахьынхоз Чачба имҩа ажәбатәи аҩнаҿы. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба Важьа Зарандиа ихьӡ анаунагӡатәразы ирыдигалаз ажәалагала ақалақьтә еизара адепутатцәа зегьы ақәшаҳаҭхеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ, археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Михаил Михаил-иԥа Гәынба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку 70-тәи ахшьаала аҭҵаарадырратә сессиа. Иара мҩаԥган аҵарауаа алархәны. Археолог Михаил Гәынба иҭиҵаауан ихшәоу антикатәи аамҭеи заа бжьара шәышықәсазтәи Аԥсны аҭоурыхи археологиеи. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарауаҩ археолог Михаил Михаил-иԥа Гәынба еиԥш иҟаз ауаа рзы ирҳәоит аусуразы згәы цәӷәӷәаз, аҭҵаараҿы зылаԥш ҵарыз иакәны дшыҟаз. Иара аҵара зирҵоз астудентцәа рзы дыџьбаран, ириҭоз алекциақәа ахы инаркны аҵыхәанӡа ирзыӡырҩлар акәын, избанзар урҭ раԥхьаҟа акрылҵны, Аԥсны аҭоурых ԥхьаҟа агара рылшо иҟаларц иҭахын. Аҵарауаҩ дыргәаладыршәон Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иҭҵаарадырратә усумҭақәа ирылацәажәон. Хықәкыс ишьҭаҳхит ҳаԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иусумҭақәа еидкыланы том рацәала рҭыжьра. Иаԥсоуп дарбанзаалакгьы аҭоурых ҭызҵаар зҭаху, аҭоурых иаҿлымҳау, иара иҭиҵаауаз, дзызхьаԥшуаз, аҭоурых зырхәашьарц зҭахыз зегьы дырҿагыланы аҵабырг аарԥшны, адунеи иалаиаҵәарц зызҿыз Аԥсны аҭоурых. Ус анакәха, уи ахықәкы иҳамоу, хымԥада инаҳагӡоит, нап аҳаркхьеит археологиа аҟәша, аҭоурых аҟәша. Уи адгылара аиҭоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы иҟынӡа инаҳгахьеит. Михаил Гәынба шьҭрала Аҷандаратәуп, Аҟәатәи рҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет далгахьан, анаҩс Қырҭтәыла аҭоурыхтә институт аҿы аҵара иҵон. Аҵарауаҩ дызнылаз аҭоурых мҩа зныкгьы дацәхьамҵит. Иара иаамҭазы зегь реиҳа зус иазыҳаҵҳаҵоз археологны дыԥхьаӡан. Аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус иуан. 60 усумҭа инреиҳаны авторс дрымоуп. Еиҳарак урҭ рызкуп актәи ашәышықәса инаркны абжьаратәи ашәышықәса ирыҵанакуа аҭҵаарадырратә хыҵхырҭақәа. Абжьбатәи ашәышықәсазы документк убас аҳәоит: алазцәа раҳ данықәырца, дыбналанда Аԥсныҟа даазаап. Аԥснытәи аҳ ицхыраарала иҭыԥ ахь деиҭагьежьит, иҭыԥ иоуратә иҟаиҵеит аԥсуа аҳ. Нас уи дыӷәӷәамзар, уи еиԥш иҟоу изылшаӡомызт. Аҳәынҭқарра ӷәӷәахо иалагеит. Византиа ахьӡ ирымаз, аиҳабыра ирымаз рыман, аха рпозициақәа кажьны ацыра иаҿын хәыҷ-хәыҷы. Аԥсны ӷәӷәахеит. Аԥсны шыӷәӷәахаз ибзиаӡаны иунарбон аабатәи ашәышықәса алагамҭазы Анакопиа иҟалаз аибашьра. Иара аус рыциухьан еицырдыруа археологцәа дуқәа Ҭраԥшь, Шамба, Воронов, Бжьаниа уҳәа аӡәырҩы. Дрылахәын Аԥсны еиԥш атәыла анҭыҵ имҩаԥысуаз аҭҵаарадырратә конференциақәа. Археолог Михаил Гәынба ишәҟәы «Аԥсны актәи азқьышықәсазы иагәылоу Аԥсны ақьырсиантә ргыларатә ҟазара» атәы дазааҭгылеит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Зурам Сақаниа. Мыцхәы наҵамшьыкәа иазгәасҭар сҭахуп, дшаԥсыуа хаҵа ламысуаҩыз, аҵарадырра даара иҵолан ишимаз, иусумҭақәагьы ана ак наҵәахо, даҽак нацҵо иузыҟамҵо, шԥашәасҳәари, цәыкәбарк аӡы кылоушәа абас иҩны иман. Ибзиаӡаны Аԥсны аӡбахә иҳәон, ибзиаӡаны аԥсуаа ҳтәы ҳҭоурых иҳәон, уи сара сзыҳәан мҵәыжәҩада, ԥыррак исзаҩызан. Аха сара стемаҿ сазааҭгылеит ишәҟәы аҟынтәи имыцхәымкәан, ишԥашәасҳәари, хык азикит аргыларатә аҟазара изкны. Аргыларатә аҟазара аҟынгьы убри ақырҭқәа рҟынтәи, аԥсуаа рҟынтәи еизганы, узхымсуа-узҵымсуа, ацәаҳәақәа неишьҭаргыланы ианиҵеит, даара соуп зҳәо, атеориа дуӡӡақәа змаз, даара СССР аҿы ирылазыртәахьаз, егьа рҳәеит, аха, егьа рҽаныршәеит, аха иалымҵит абри иҿагыланы аҿаԥҟара. Археолог Михаил Гәынба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аҭҵаарадырратә сессиа хымш имҩаԥыслоит. Уи аамҭа иалагӡаны ирзааҭгылалоит еиуеиԥшым ажәахәқәа. Хаҭала актәи амш азы еиҳарак археолог иҭҵааратә усумҭақәа роуп изызкыз. «Гәынба иԥшаарақәа», «Аԥсуа ҭӡы дуӡӡа Гәынба иҭҵаараҿы» уҳәа абас еиԥш иҟаз ажәахәқәа ҟаҵан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Жәабран мза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽхақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Ашьха ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа-сабаа леиуеит ашьхарахь асы. Ҽынла 7-12, уахынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.